Kavalierhaus. Kajsi koleby tonia, tak richtig we świerkolu, bo tak my zawdy go dali na świetlaniec, mieszkał ciskejsik srogi grof. Jak to go dali nasze starki? Taki grafun Roc. Nie bocza tak genau, jak go mianowali. Można to i był ten wywołany Guido de Donesmarck. Miał ci on zomek mianowany Małym Wersalem, który ustawił Ernst von Inne, tak jakoś i kole 1936 łuńskiego wieka roku, dla swojej familii Henkel von Donesmarck, żeby wielu tego Guido von Donesmarcka z kuli przyleżytości, co miał się sam do nas przykludzić cesarz Niemiec Wilhelm II. Wedam srogie planty, koniec tego ostał i nogryfny Kavalierhaus. No miał ci on wszystko, co dawni poradzili mieć te grofy i gryfinie i rości ten całki grof poszł na szpacer, można nie szpacer, bo na koniu, co by się jego lakszów nie zmarasić, było sucho, a sam w tosi kwestelnie wrzescy, oby jakiś sagi wypokrzywa, medykuje się tak. I że można jakoś gadzina na człowieka fukła, człowieka napasztła, porajtował na tym brunoku, na tym brunnym koniu tam, już już od alarmu, kucha sam kobieta, grace załomuje i ryczy. O wy pierońskie gizdy, wy zgnieluchy, wy! A dyć babo, to przeca nie idzie na swoje dziecka tak łoszkliwie faronić, tak fest pieroń. Widział to w to, co by mamulka na jej synków tak sklinała? Panoczku, panie grofie, kiejby oni mieli takich najduchów jak ja, tyż by was pieron szczelał. A tak na isto, to o co sam richtig idzie, pyta się ten grof. Te gizdy dioseckie, te łoszkliwce jeszcze nie w tym swoim życiu nic nie zrobili. Balić kać i same nie chcą, szpruchtach się nie chcą, słepać też same nie chcą, nic ino cięgiem we prykolach gniją. A jeśli to na isto możebne rządzinków, co by srogie pachoły tak robili, aleś grofie nasz no jaśniejszy, przeca to nie ludzie, ino fest dioseckie leje zgnieluchej śmierdzi robotki. Baba dała się do beku, polazła za tym grofy, co jemu opowiedzieć wszystko, co jej się przydarzyło ze tymi 3 synkoma, kiedy bez sołki czas leń tropi. Ten srogi grof wszystko szykownie wysłuchał i powiedział i tak. Słuchajcie paniczko, od dzisiaj ja się jej wezna na wyćwika, na wyćwika tych twoich łochentoli. Korzym przykwanska cię na mój zomek, a tam ci im tako domrychtyczno sesyrka, do mój masz talerz, a że 100 pieronów im do. No ale, jak miarkujecie, ezi te gnoje poszli tam do tego grofa, keby ci tak to było, to by nie szło samo o czym tyle godać, a przeca o tych leniach bez sołkie lata sam u nas na Śląsku, we samtejsze starki cięgiem rządzili, a że się kiedyś znodła taka powiarka z gnieluchy, nikiej szarońskie linie od ćwierkolowego grofa. No i kiej już tak te gizdy przydeptali, nie przydeptali te gizdy do tego grofa, on posłał tam do nich taki srogi drabiniok nafolowany sianiem i przykazał aż talerzowy temu sztalknechtowi fest przywachować, żeby te gizdy przykludzili się do tego jego ząbku. Nie zetrwało zdziepko czasu, kiedy szło usłuchać, jak coś ich ślatuje na ziemi. A to ci tych zgnieluchów ściepowali ze tej fury, bo by przeca same śni nie śleźli, no i nie skorzy, napoczła się wyćwika, co by ich naumieć roboty. Żaden tam się nie dał rady z nimi, bo tak jak ich ściepli, tak też leżeli. Nic nie jedli, nic nie słepali, a grof przykazał, co by im coś tam do jodła dawać. Rozszli się do nich przykwanskała grofsko kucharyjo i godo do tych dziurdziochów, do tych pierońskich dziurdziochów zgnieluchy.
a weczkalibyście jajco. Tak jakoś ich po 3/4 godziny rzekł jeden z nich. Łobier mi te jajco ze skorupiny i wroź mi je do gęby. Takie zgnielstwo to i kuchary do polu. Polazła nazo do kuchyni, zaroski poskargowała się chłopom, werbusom, które w tym zamku robili, poszli oni kuknąć na tych gnojów. Pogawczyli się tak jeden z nich głodo do reszty. Wy tam, śmierdzi robótki, chcecie złocioka albo dwa? My już pora dni przydobnyli, pora złocioków mamy. To jest tak, że tych zgnieluchów, bracików, ani ślepiów nie otwarli nogodą. To wraź mi ten złociok do kabzy i ani się nie dyrgnął, nie? No i tak ci to bez pora dni deptało, zgnieluchy dostawali od łocza, ich było o szpluchtach, o łobi, to jeszcze wszystkich trzech do kupy. Tego już było zatela. Grof poszł po Filip do Palecy i kozał o znojm i wysokim krysie, co by znać się taki, kiedy by tych znieluchów poradził odsucić, poradził sztarpnąć ze tego prykola. No można ani nie ze prykola, ale ze ziemika ich tam ze tego drabinioka kiesik ściepli. Mocka się takich pokazało, ale żaden tak poprawnie nie poradził tych bracików, śmierdzi robotków sztrychnąć. A że zwiedział się o tym jeden handlarz. Grof snochwił, co będzie srogo nadgoda. A i że ten handlarz miał ci betki zawdy wezocy, powiedział, co tych zgnieluchów ruknie ze tej ziemi. Przyklodział się, kuknął i napoczną naokoło nich stowiać srogo, grytno, drewniano chałupa. Nie zetrwało 2 tygodnie, chałupa nad tymi zgniłymi bracikami stała. Tak jakoś ich z ręca ten handlarz za jego babą poszli pod ta chałupa i ten istny napoczął godać. Słuchajcie, no gizdy, groch mi snofił tela betków, tela złocioków i że to jest 3 razy więcej, niż mnie przyszła ta chałupa. I o wszystko zbajstluja, co by te betki erbnąć. Zmiarkowaliście to? Bez tuż teroski pod pola ta co chałupa, co byście się endlich rekli i ruszyli te swoje leniwe życie. Jak powiedział, tak zrobił, posikał petrolejem wszystko naokoło, szkirtnął sztrec, daj pod polu ta całko chałupa. Wszystkie się gawcyli, wszystkie kibicowali, co by na dawniejszym futbalszpilu ruchu za AKS-em, łoros najstarszy, że bracików godą. Ty, Johan, cosik miał się zdo i że sam cosik za fest grzeje. Johan po jakiejś chwilce mamru. A co ty z ciebie się chce godać? Chce ci się godać? Cicho, nic nie słychać, te gizdy ani nie dyrgli. Chałupa zgorała do imentu, do Kuby ze z tymi zgnieluchoma. I co dalszy? A no nic, ten pragliwy, ten ham krojc nie erbrał od grofa ani złocioka, bo poszł do heresztu z kuli tego, co zgorał ludzi. Grof już nic nie miał do powiedzenia mamulce tych łochentoli i w ten czas napoczli sprawiać i do dzisiaj sprawiają to nasze starki i nie poradzą się ci sztejc nadziwać, jak się tele gizdy mogli sam u nas na Śląsku uplątnąć. Sprawiał ojciec z Pnioków.